Salam Adita, salutna. Selamat hari Minggu. Sian hami pangulani huriata. Tamado hami pasaton. Tabe Tuhamu sude nahu persangapi hami. Dame ni dibatama dihamu saluhutna. Anggiat ma di perminggota sadarion lampa salot kita di Tuhan di bata nasangapi atau lau mamuka kebaktiata niliama satokin di ta marhahoman. Amen. Marede maita sian buku de nomor 112 ayat 1 ayat 3. Bagasan goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni tod di porbadia nama no palangit do tanoon. Amen. Ibana do makaholongi hita
Jala disuruh do anakna bahan pardenggan, pasaihon dosata, hamupe akka haholongan, anggo songoni holong ni debata dihita, tamama nakita marsi haholongan. Haleluya. Ale Tuhan debata pergogo na suatu dosan. Amanami na di banua gijang. Mauliate marohanami tuho ala dileko anakmu nasasadai tuhami. Jala di paluaho hami sian gonggoman ni sibolis. Upangido hami tuho. Sai ramoti hami di bagasan hatam. Asa mergugu hami juppa masa hasusadot hagugutan. Saya sesama dosa nami dohot pangaleson nami di hatam na badiai. Saya parohai maha rohanami marhite-hite todim. Jala pamasuk mahami tuhangoluan sogot asa pujion nami ho disi rodi saliling nilileng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata sian kur ina parari Kamis.
Tapuji Tuhata, maredeta sian mata cara papaton buku ede nomor 137 ayat sada dohot ayat tolu nungaro tuhi tawon. Tabegi mahatan itu hatta songon jamita patujolo di mingguta sadarion ima natar surat di pesalmen tolu pelopat ayat 10 1 ayat 20 tolu songon nasomal tajahama margati soring. Saya manatap do matani jaho batuaka partigor jala pinggolna tuangguk nasida. Manganggu hido akka partigor gabe ditangion jaho bado jala dipalua nasida sian hagogotan nasida sudena. Lape parnyapan ni partigor alai di palua jahu bado ibana sian sudenai. Sai hama tehonon ni perjahat do hajahaton. Jala sai marutang do sogot akana marhosom partigor. Songoni mahatani itu hata, martua doakan nama nangion hatani dewata, nau piopsa jala namangulaosa. Amin. Tapi kima lagi pujian sian Naomi.
Puji Tuhatta siamata cara papituhon Bukede nomor 405 ayat sada do ayat tulu adong sada mual. Bagasan uduk do serep ni roha Roma hita tua dopan itu tuhata lau manopoti sude dosata nagodangi tujolona nabadiai. Ale amanami jala di batanami na di Banua Gijang para siroha na sumurung midahami. Uparatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasyon nami na gudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokok ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Mutsat pe akadolok, jala humut talaka robean. Aleanggo parasi ni rohaku, naso tupa musat siako. Jala pada ni hadameoku, naso tupa humordit, ninna Jahoba siasiho. Hasangapom ma di debata nari Gijang. Tapi gima ede pujian sian kur narwastu.
Puji Tuhan, sian mata cara pasapuluhon bukede nomor 126 ayat 1 ayat 2 Jahuba do aposaki. Hatani debata songon sulu dalat tungolu na ibaru na dienet sian sada Tesalonika 5 ayat 10 1 lalu songonom ma hatani debata totong mahamu marlas ni roha unang masa dihamu martangyang madok moliate mahamu siala saluhukna ai ido dipangido debata siak kamu marhite-hite Kristus Yesus. Songonima hatani Tuhan debata, ale Tuhan debata, sa dipargugui mahami mangulaon naombar tuhatami. Amin. Ada pujian sian korama. Puji Tuhan sian mata cara pasapuluh toluhon bukuede nomor 250 lalu ayat 1 ayat 2 Saihu 7 hangungulu.
tidakon ma hata persiautai songonani hatidakon ni didongata sa persiaon di portibion prak madok mahita au persea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nama no palangi do tano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuan ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang suabubuan ido tuhata nama naon na bernit di pangumuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinor silang jala tua tubuana toro dungi tanom na mulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hundul siamun ibata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pa imamulak so tu tanaon mangumumi halak na mangulu do namate au porsea di to di porbadia jala dok sada huria nabadia huria to pan halak Kristen akka nabadia do diasani dosa do diatai nama dok mulak mangulu masuk daging halak nong mate do dianguduan nasora suda amin. Tabegima lagu pujian sian kor PP. Tabegima titing namasa di uriata samingguan. Huriani tuhatta nahina longan di bagasan Kristus Yesus songon tambahan ting-ting namasa di huriatta di bagasan minggu tasadarion minggu pasapuluh tuluhon dung trintatis 25 Agustus 2024 di hari Senin tanggal 10 September 2024 maringanan di GKP Padang Bulan naing majalo pasu-pasu perbagasoma Mikael Yoses Hutapea anak niamata togap parulian Hutapea tubuh ni inatta Parida Samsiah Borusi Hobing nama ringanan di Jalan Perwira 2 nomor 222 Pulau Brayan Bengkel anggota Jemaat Gereja Persekutuan Kristen di Jalan Krakatau nomor 35 Dohot Orwana Stepani Ruth Tresia Damanik Boru Niamata Edi John Chandra Damanik Tubuni Inatta Mayesti Ria Margareta Borutobing nama ringanan di Jalan Pintu Eropat Gang Nauli anggota Jemaat GKP Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada masuk sektor 10 Tulu Jalon Ting-ting Parjolo songonima tambahan ting-ting namasa di hurat tadi minggu tak saderion lao manumunomu hata ni tuhata tapujima tuhata marhite-hite edde tian bukwede nomor 477 ayat sada 1 ayat 2 Sonang awon tu da merati,
Dameni di batana sumurung sian saluhut nasaroha, imanamian mangaramuti roha nang pikiran muna, dinana homar saur dohot hatani di bata. Amin. Hatani di bata nagabi ujahan di mingguta di minggu sadarion, na dienet sian surat ni Apostel Paulus tuhuria Efesus ima di Efesus biduonom, mamukamai sian ayat 10 jala di paujung di ayat 20 tajahama margati soring sonoma hatani di bata dukon nii gabe toguma rohamuna di bagasat Tuhani dohot di bagasan hagogoon na togui Aidada merukil hita mangalomudar dohot sibuk akka hajahatod do akka parhuaso akka sigonggomi hasiangan haholomonon akka toddi hajahaton na digijangi atong jongjong mahamu marhohoson hasitongan digoting muna akanaung manulukon baju-baju pertahanan ima hati gorani akup ni sudenai jalohamu ma lubu-lubu haporsione hai topan muna do marhite siani sude subia api ni parjahati martangiang mahamu mardongan sadok pangiduan dohot elek-elek di bagasat toddi manang sadihari pe kuhut dungo jala jugul totong tumanyakon saluhut akka nabadiya aitu sido disuruau natarrateon asa marhiras niroha audisi maka tahosa songon natama sita menima sahatna damang dohot dainang salom madihita saluhutna molo odolan ni jamita dihita sadarion didok marhagugud di bagasan Tuhani di sada partikian adong ma parjahat na sumalin na ditotuhon uhuman tunasida ikon diuhum mate baru adong masada halak napistar uabama jolo taringo tuhumani na biasa taboto so ditebak mate molosoi narigatung manang lanasing akka uhuman alay anggo satikyon tabay majo parcuban buhado hamamate ni jolma sa sitong na dua parjahat na sumalinon ikut diuhum mate. Dung ditaringoti sungod dia maharoa bahenon. Taujuni manang tacuba majo bohado parmate ni jolma. Atong ahabenot ta. Perjolo sono matabayan. Tauhum ma nasada asa di pargu uluk na marbisa. Jadi nasada nari. Dakpola ipargu uluk ibana. Pedek hata dohonon dicarita na duon. Anggo si parjaha perjolo
dangapola tugu rohana. Alai tugus do anggo pamatangna. Jadi di pamasuk may bana tubaga sa sel, nunga dibayan dua uluk na marbisa sa hali lahu pamatehon jatah sada dina parjolo sada dina parpudi. Perjahat na parpudi tugus do jala sudi hajahaton non luar biasa. Anggo do roha moldo mateon. Dungi pamasuk matubaga sa sel, italima pakna, italima tangan na tupudi, alay nunga di panok notihan adong ulok na marbisa, nagok rasun, lahu pamatehon ibana. Ditutup mamatana, ditalima ng pamanganna. Jala sude, na diulahot tu si parjaha parjolo, diida di panok noti si parjaha na padua honi. Dungi ninna ahli naima di nama percobaan ni palua ma uloki masuk ma tubaga sa seli jalai pargu ma pakni parjahati di pargut hitungan menit los debu matema ibana ninna mamuse dung dihobasi parjahat na parjolui ninna matu parjahat padua honi yaho dipature ma oleh salawar pitulun nama ipakai tu ibana dang marbaju hudul maho di kursi mulu biasa na mulai do kursi panas ate hudul maho di sini na itali ma pakna itali tangan na itali ma si malolong na doho pamangan non asau nang menjerit unang terbegi alai amang do tamunay nang nunga ditukangihan jarum sahira nadus doho bisa ni pargu niuluki sada jarum boy may opak may bentuk na dua sahira pamargu ni negijang do na toru dua nai natajom dungi di pahudul may bana alana sadanay uluki ibayad di kurungan na lahu mamargu ibana dungi ado na terjadi amanginang dungi talibana Roma ahli nai dibuat ma ima jarum sinakingani natudos tu pargu niulok i jarupom may manakiranay pargu ma paknay ado na terjadi amang dohot tamunay nang hitungan detik pitor mate parjaha na padua honi parjaha na parjolo hitungan menit berarti betul-betul bisa niuloki pamatehon parjaha na parjolo na padua ho suku-suku dihita buasa bui jarum na somar bisa pamatehon parjaha na padua honi hitungan detik tasukum maju dirita buasa bui mate parjaha na padua honi ngadapok ruat tanungan di dia basa mate alusna asa taingot songot di sada Musa bidudua dia pitu dungi digana de bata di toppa de bata majol mai sian orbuk ni tanoon dungi dia busom matui bana hosa hanguluan jala ido nama baijol mai mangulu todi pikiran hapistaran habisuhon adong madijol mai dung adong todi hosa hanguluan siad debata tuk sisuada do jolma molo suadong todi hapistaran manang habisukan jiwa roh ni jolmai tuk sisuada do horbar tuturpu ni jamitata sadarion
dipargugui di bagasan Tuhani. Si parjaha paduahuni bahasa ibana mate. Pikiranna doho toddina marhagaleon ala marnida uluki. HP dang uluki mabben sasitong namate. Ahado hatiha pikiratta todditta gale. Molo minggu-minggu na salpui anggo odolan yak kajamita na tabigi ido Jesus audo roti hanguluan na mangulu do jolma atik pemate ibana molo porsia diau. Berarti dang margugu jala dang marniula toddini jolmai molo somiak kalaki di bagasan Tuhani. Bado tamit todoi dang margugu hita molo so di baga unang dietong rohatta gugutta sabing na marniula di tonga-tonga ni hanguluaton unang taetong habis tarata sabing. Idok do di ayat 12 diturpuk ni jamita ton alotta dang maraloho sibuk do mudar. Molo patujolo ni jamita tanakingani di pesalmen tulpulopati ima parukilan na niadopan ni Raja Daud maralohon Raja Saul. Ahado margugihos si Daud dusi. Alana gudang do parukilan namasa di naposo ni di batasong si Daud namasa di tonga-tonga ni nguluna. HP anggo maralo ibana mangalohos si Goliat satokid do ibana putek do si Goliat. Nian molo tapi kiri si Saul danga dong be artina nga pensiun ibana nunga metua sedia maniad di bana mangaloi alesa takas taboto ahado na pinarguguan ni di bata di si Daud asa margugu ibana maralohos si Goliat maralohon si Saul. Dame labok ni roha hasitongan habonarani mian di bagasan rohani Raja David manang si Daud. Nunga di ujung ni hujurna manang pudangna si Saul sasitongna. Ala di sima ibana merpikir ay nani alon ibana dang daging ni si Saul. Alai rohana jorbut di pikiran ni si Sauli ido nanialo ni si Daud. Enung nga di bubut di bata toddi hasitongan sian Raja Saul. Roma akka toddi pangiburuan. Kecemburuan mengiburu si Saul. Roha nasay manotong ido rohana say ibana do pena hot gabi raja. Ang manigwari power syndrome mayate. Ya. Irohan ibana neng manotong ibana gabi raja. Alay, dipargugui di batado si Daud asa unang pajupang pisik. Maralo pamatang tu pamatang. Ipasiding ibana doi. Adong dope paraluan no jorbut dihadirion ni si Daud. Ima itikki ro anak konna si Absalon. Absalon nanaing kudeta tu ibana lahu merebut harajaun sian si David. Bohado maralohon dirina. Bohado maralohon ianakon. Jala jok do terjadi ya manginang di partikian nongaing
dirita do mangaguhita. Na jumonok tu hita do, na jot manusai pikiratta. Age berek kamu na, molo marali-ali pehita, molo lam jonok kita, oddo gabe si panusai di parali-aleon. Ido. Itadaho do siya do, hutad da do beringan non, la hutarik pinggol layan non, sodo inin na. Ala nga, jonok. Isi dono jonok tuhita. Hadiriotta. Jalano jut nagabi paraluatta ima hadiriotta. Ego nadong di bagasan diritai. Ido ben nadok Kristus. Manangise nanaing mangihuto nao di porsamma silang natuibana. Menyangkal diri oddo nauborat di ngolutto. Songo sinakingani parjaha hadua nomor 2 isedo musuh di bana. Bisa ido pargutido daun. Pikiran na sadiri do, todina sadiri, jiwana sadiri do, namangago ibana. Odo sa sitong na. Alanido, buhado tadda ni halak na marhagugod di bagasat Tuhan. Odo nanido ni Apostel Paulus, asa margugu hita, maralahonise, subia todi ni awang-awangon. Ya. Nungaing molo di zaman nungaingon ahama paraloni. Sa sitong na paraloni nungaing nga ditangatta. Hemponop pebuido gabialoon. Molo nga medebu hita tu paraloan gabisega hita alani hemponon. Hemponot do atu konota pasidingotta. Ito, da perlu hita marhempobe. Dangon nasala. Ahado. Bohado hatugun ni hita laho mangoperasihon hemponon. Songoni do nakingani itiki yang adong muncul danak di WhatsApp sono di dok. Isuru mama retong. Alasalay bana, sa idok ko ipasta kining non, manang sumajujung non. Aduh, kenapa kau jiwaku? Kok lupa kau? Aduh, saya disalahom ma. Ya, saya songoni makan. Saya dipastapi kining non. Ya, perdopakan no. Saya dipastapi. Kok lupa kau? Saya songoni ma. Kamu kadongan na hinaholongan nito hatta Yesus Kristus. Atong songonari na nagsipikirat tabuhado para di diri ay gudang do para luad di portibyon na zonok tuhita na ditangatta hepengta sa luho na ibuy do gabialo alay buy do gabidongan buy hepeng dongat do buy huasot ta gabidongat do buy kedudukan posisita Alodoi molo sota parade dirita. Hamajuan ni zamanoppe boy dog gabi alo molo so tapasikop hadiriotta. Songot dia do tanda-tanda ni halak na margugu na marhagugu nate ido di dokod dison. Ya, marhagugu di bagasat Tuhan ni. Perlu na yung tabereng di akka ayat na nido ni Apostel Paulus ima di ayat 14. Halak na margogo ima namiyad di bana hasitongan. Manang nahape hasitongan non di bahasa Indonesia buy di tapatakas. Paduahon miyad di bana hatigoran. Kiadilan. Mulo tabering namasa di Portibyon. Sarupa dia manginang aka kiadilan nang ditonga-tonga ni pemerintahaton sitong do piadil. Manang na ditonga-tonga ni ulota, manang itonga-tonga ni organisasi, manang dia penatay huton no ngayon, tabering do pe kiadilan, hape di zaman no ngayon, radido no ngayon akka
pembela keadilan ado guarnita he. Ya, pengacara ya. Nongengon saya margulu do jolma marsigulu do dakole sarjana hukum. Alai master hukum do doktor hukum do profesor hukum. Di tonga-tonga ni namarak songonari akajabatan hukum sinakingani lam tarida do keadilan. Walusta. Atong di dia do keadilan ni. Unang saya martangia kita tu hapa tua makeadilan di Portibion. Alai nueng neng jumolo sarupa doi songon ede di tengah ombak harus penco ibaratna sahirana markopal dohita dina merdalam mangadobi hasianganon ya ahamai dang unang tapangido asa unang ro alogo do galubang ale hado pangidota hagugoon ima hubbar songon na idok na dijamitaton pangido magugu unang dohot kita ditebas diombang ambingkan perjalanan parngoluanon alaya sa margugu hamu margugu mahamu akan tua-tua dung matua manang dung saur matua asa adil tuaka yanakon songoni hamu akka yanakon ikom mergugu do hamuna merbisuk asa adong miat di hamuna hati gorane ido sasitongna baru hamu se didok disi halak na mergugu di bagasat Tuhani ikon marharinggason mamaritahon hati goran ni di bata mamaritahon hata ni di bata artina ikut di pamangat tado hata ni di bata ala naung adong di bagasan rohatta ya do hita makatahon hata ni di bata ya do hita manang hata ahado naruar siap pamangatta mulo makatahatai hamu akaina manang ama di lapo mulo pajupang songoni ahado hihatai hamu mulo pajupak kamu doho pahoppu doho todong ahado hihatai hamu manang makatado ngaddo isod di dokkon di ayat 15 marharinggason makatahon hatani di bata alai marperdomuan dui di ayat 10 halak na marhagogon adong di ibana mian hata ni di bata ido nagabe lubbu-lubbu hata ni di bata alai di ayat 10 ido ibana halak na didongani manang na margogo di bagasat Tuhani ima na adong di bana ha porseaon marhaporsiado pehita. Jadi adok kubereng dinamangi hutot Tuhanok kita adong model na opat. Perjolo nunga halak na porsia hita di Tuhani. Paduahon nunga si ihutot Tuhani hita. Patuluhon nunga gabe sisian ni Tuhani hita. Terakhir paupaton mulu nunga taliwati na tuluon boy hita gabe soldado ni Tuhani berani mati siap tangguh untuk menyatakan kebenaran berjuang karena kebenaran ido benadong sampai mate martir alani nyon natulu sinakingani hapor siaon ya mangihutot Tuhani gabe sisian gabe laskar magwarnyon berjuang untuk kebenaran. Imana didokon na nakingani hasikopan ni nanidokna pakai hamu maon songon pakaian haluaon asa malua hamu seragam ni paraloon di Portibion. Abu hita malua seragam ni paralo Portibion. Ta bilang-bilangi mazo
dia do nabui patukon margogo toddi na niobus ni di batatu hita, nabui nong takira monak kita, malua perjolo, nga malua hita sian KKN, nga malua hita sian ketidakadilan, ya. Hasitongan, ya. Do ragam nasing na yamanginang, isi matarida, oh ini orangnya, orang yang kuat di dalam Tuhan. Halak na margogo di bagasat Tuhan idoi, sehingga hatihan yang rosi bolisi neng mangagohita. Mudur atre sada-sada si bolisi. Gabi hui ngok mamanginang, najulu, itik ngolu ninokku, dung tamma tau si kola padita, malamar tugi kapi, masuk magabe pikar, itik neng borha tau periode paduahon, neng borha tu sidik kalang, inna inokum mada. May dok, anaha, neng tu sidik kalang mahapeho, kubigi beritai, gudang doi si jol maka paruti-utian. Inna molkan, jadi do masuk minum niku, lau mazoho tu muara, tu hutani amang udam, pariban nyomakku, marga pohan. Ahayoma, ay rededo anno namang udam, mabay baju-bajum, inna. Baju-baju ahay niku. Iberkodo inong merbaju-baju daong ay mula dong akan nama benuti-uti ya Tuhan non dang mapaninna itu hudok persuma mahape hapor siata ho ketuani parari Kamis au ngatamak sikola padita ikosongoni do harwa niku romya naman dok idok natar surati do raksala merbisu mahosongon ulok marrohama songot darapati mulu somar gugu di bataman dongani ho nyemma nani leon ni amang udami dagi itornikku ma toema pos dorohakku tuhanido margugu honao. Jadi akahalak namian di bagasat Tuhani naong di pargugu Tuhani ahapei pataruhon manang sante pei dang laku ommanay warna mat segala bisa. Lido, mulunung nga gubergugu hita, ido benne dokkon, ketika racun pun diminum, terminum orang-orang percaya, racun itu akan menjadi netral. Ya. Sudah akabisai gabe netral. Ibarat namanginang, hati haroi batu sada punguan, holer roi ba itormena punguani. Sahalani bana luar biasa, ima nama rakup nama regugu di bagasan Tuhan. Bedo tametto nih, hado sahali adong dokter gigi, kebetulan dokter gigi on, oleh senyum ibana, ciling inna ipornon, bamasilla atong iporna, gateng muse tibbo na bulon. Adong masahali ang naong mangotak nga bongkak be ison non. Alani na tukulo ni, mulu mabegizol mape marsuara, ya tuksi jo hamwa cit tukol hu sa inna. Ya, eta majo marubat tita tu sana dong dokter spesialis don, nga luar biasa ahanonin na. Hole mabegay ba na, etor mulay neng mangotak, hole dibereng jol mana, ne dia halak na, ni. Kebetulan na marsahiton, sada ina, na so jelas be, status parumah tanggon na oleh ni bereng atong dokteri jiot do halak na oleh jonok hukus muse parfum ni dokteri dungi senyum muse ma dokteri oleh senyum itor mulai so otak-otak ne ibu ma jarum ibu tohamu udah manginang ahai pa masuk itada ibu tohi tadorat melopar kesehatan aku ades biasa na pacapur ni ubak don itarik ma idi nak karwana hacitinin na isonin na atong dimason asa husuntik inangin na holem mamereng suntik nay dohok mamereng burjuni dokteron itor mulai neng moru otak nay isuntik kumma pos rohana itor malum wainang ngasowen na ahado na margogoy honi ba nang ubati do idang ahado
pelayanan nai. Jadi mahita nagugu, nakuat, nabui memotivasi di tonga-tonga ni nguluta, di tonga-tonga ni keluarga, namian di bagasan hapor siaon, gabe pangubati, gabe si buat dame mahita, dung di pargugui Tuhani. Idok do di Matius 5 ayat sia, mertua ma akka si buat dame, guarod do nasida, akka anak ni di bata. Borhak mahita tungulutta siapa hari naung dipergugui Tuhani hita nabui gabi ubat nabui gabi si pardame nabui gabi mangaleo nakapakirimun na pasti di tonga-tonga ni ngulutta. Amin martangyang mahita. Moliate puji-pujian rohanami Tuhan di barita nauli nong saha Tuhami. Kuhilalah kami do hodo na margugi hong ngulunami. Uben nabuhay hami saha rodi di partikian nongengon selam pergugui patuk rohanami jala huboto hami Tuhan songo padok ni jamita diari sadarion sada nasumurung akan najonok tu Tuhani imana margugu alani partangyangon na kuhilalah kami do nahurang dohami martangyang nahurang jonok dohami songon naposominon ay di bagasan hagalion na do ibana di pargugui Tuhani. Muliate ma sahat tuhoma pangiduan nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian edeta nomor 440 ayat 2 sahat tu ayat 3. Sadi pargugui Tuhan ima jala diukap rohatta lahu pasahat peliat tu debata napi naborhan siam meliaki bidutulu ayat 10 sonom madidok taruh kamu masih tong persapuluani tu bagas parpeopan asa adong bohal di bagasa jabuku jala ujuni hamu au taringok tusi ninna jahu bazebaut manang seukapokku di hamu akapad di luan ni langit jala mangusehot tu hamu gabe maradu marlobi-lobi. Amin.
jong-jong maita saluna. Martang yang mahita dinalaho pasa peliata tu di bata. Ali di bata amanami na di banua gicang. Di parhatopot rohanami do sian uduk ni rohanami. Hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Di son hupasahat hami do pelian hamoliton nami tuhu. Sejalo jala pasu-pasu ma pelian namion. Asa gabi dalap panidangion parsauran dohot ulaun asin ni roha di huriamon. Bahem mangulunami gabi pilihan na Bartolomo ni roham. Jala parsidohot parohok karajommu. Holong hasitongan dohot hadamiommu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa say totong madok moleate tuho. Di bagasak guarni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gicang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banotongon songon na di banua gicang. Leom madihami sedario kanguluas siapari, se sama dosa nami songop panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tu kami. Unang hami tu gyuto pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim.